Saib na, tus no los kub zoo tas zog. Tus tom no ces plaub ntxhib tas tas lawm. Kub ces tuag ntseg zoo tas tas, plaub ces ntxhib tas tas li. Lub yim ces nyob kiag ntawm qhov no na. No na. Tus nyuj me zog lawm, tus nyuj me zog lawm. Lub yim ces nyob kiag ntawm qhov su kiag no na, lub yim na. Pab mas hais tias ntawm ib dos ntau me me los yog ib dos. Tus nyuj ces kub zoo kawg kiag na, tab sis mas tus nyuj ho tsis tshua loj pes tsawg. Tab sis mas nrau ces thev tas zog li lawm. Nrau raug ib ob kub xwb ces yeej tsis tawm lawm. Uas yog nrau raug es nqa ib ob kub xwb na. Nej ntsia xim plaub no xwb ces yeej yog mas tuab ntws tsis qaum pob ntseg saum no ces yog cov muab nrau raug khov zoo los twb caws li no. Los tus nyuj yeej tsis tau zeem li lawm. Tus nyuj, nej ntsia xim plaub ces ntxhib cuag no, tus nyuj nyiam nrau heev lawm. Cab mus txog qhov twg los nrau tas lawm tus nyuj no. Saib na, yog hais tias leej twg nyiam no los nug tau na. Tuaj muab txog nqi yeej muag xwb. Ntshe ho tib tus nqi xwb, yog tsis tib tus nqi ces tuaj muab txog nqi ces yeej muag xwb. Tus nyuj yeej plaub ntxhib tas zog, yeej zoo tas zog. Tab sis peb kom cab mus thawj lawv nkaus xwb. Peb thiaj xob cab mus thawj no peb mus loob xav ib yam nkaus na. Nej yuav tso hauv npias los nej yuav tso cas ces lawv mus tas ces lawv nyoos thiab. Lawv paub tias tsis khiav na.